Ganyan yan, oh. Umitim. Oh, dami. Oh. Dami mo. Labasan, bunbunan mo lang. Guys, saglit lang. Marami yata kaming huli. Ano Ben? Ano yun, Lan? Hindi ko... Ha? Bangos o banak? Ay! Oh. Laki! Bangus! Banak! Bangos, dalawa. Ay, tatlo. Patin daw? Ayan o. Ay! Yari ang ulam. Sir Daddy, may ulam ka na. Ayun. Ayos ah. Diyan mo lang yung binataw? Yan, ang trabaho namin dito pag wala kaming pangulam. Itong banak na. Simple